Wel, bore da, shwmai, a chroeso mawr I chi i'r wers fyw bore yma ar gyfer ein thema Nadoligaidd, yn thema gynta Nadoligaidd ni. Felly, os ych chi moyn dod I wers fyw arall eto ar thema Nadoligaidd, wel, bydd hi'n arall to wythnos nesaf, neu'r wythnos ganlynol. Felly, mae yna ail thema Nadoligaidd gyda ni hefyd ar eich gyfer chi. Croeso mewn, rwch o bod I ni o ble chi'n ymuno gyda ni bore yma. Gewn ni'ch enwau chi lan ar y sgrin, gewn ni shout-outs, gewn ni whoop-whoops. Felly, gobeithio bod chi'n barod. Pawb wedi mewn gofnodi I Adobe Express trwy hwb ac yn barod amdani. Bydd angen y dudalen heriau yn chi'n gweld i'n sgrolio fan ar waelod y sgrin, bit.ly/Nadolig 24 yw'r ddolen ar gyfer y dudalen heriau. Roet dewch I ni gael edrych yn sydyn iawn ar reolau ar gyfer arweinwyr Adobe Express. Felly dyma ni. Reol gyntaf, cofiwch bod croeso I chi I oedi y wers fyw os oes angen. Os ydw i'n mynd rhy gyflym I chi, mae croeso I chi oedi a cario ymlaen ty pryd mae'n siwto chi. Mae yna rai ysgolion yn oedi eitha tipyn, a wedyn falle newn nhw just wneud y weithgaredd gyntaf, a wedyn gadael y wers tra bod fi'n mynd mlaen i'r ail weithgaredd, achos dim rai bod chi'n mewn ar gyfer y ddwy weithgaredd wrth gwrs. Felly, newch chi beth sy'n siwto chi. Yr ail reol I gofio yw bod yna dystysgrif ar gael I bawb. Felly, os ych chi wedi cymryd ran yn y gweithgareddau heddi, mae yna dystysgrif I chi, a bydd y athrawon sydd wedi cofrestru ar gyfer sesiwn yn derbyn e-bost tua 4 o'r gloch brawn yma gyda y dystysgrifau yna. Athrawon, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru mwyn derbyn yr e-bost yna, achos hefyd ar yr e-bost yna, fyddwch chi yn cael gwybodaeth am sut allwch chi hawlio parti pizza i'ch ysgol gyfan. Nawr, mwyn hawlio parti pizza i'ch ysgol gyfan, mae angen I chi gymryd rhan mewn Her Express. Nawr, Her Express yw bod nid yn unig y dosbarth sydd yn fyw nawr yn cymryd rhan yn y gweithgareddau ni'n wneud ar gyfer y gwersi byw, ond bod yna ddosbarthiadau eraill yn yr ysgol hefyd yn wneud y gweithgareddau yna ar hyd yr wythnos. Falle gyda rai ohonoch chi yn ei helpu nhw I gymryd rhan. Nawr, I gael un pwynt, beth sy'n angen I chi wneud yw bod naill ai pawb o flwyddyn 3 I 6 wedi cymryd rhan o leia un o'r gweithgareddau ni'n wneud yn y gwersi byw. Neu, os ych chi'n mynd ysgol fawr, falle bod yn anodd cael pawb o flwyddyn 3 I 6. Felly, os ych chi'n mynd ysgol fawr, allwch chi naill ai wneud pawb o blwyddyn 3 I 6, neu 100 o blant. Pa un bynnag o'r ddau na sy'n rwydda I chi. 100 o blant, neu pawb o flwyddyn 3 I 6. Os ych chi'n neud hynny, athrawon, newch yn siŵr bod chi'n tynnu lluniau yn dangos y dosbarthiadau I gyd wrthi, oherwydd bydd hwnna yn rhoi 1 pwynt I chi, os gewch chi 3 pwynt, yna gewch chi barti pizza i'r ysgol cyfan, a hefyd gewch chi dystysgrif gwobr yn dweud bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express. Iawn? Felly, cyffroes iawn, a mae'r wybodaeth yna I gyd I chi ar yr e-bost ddaw mas prynhawn ma. A'r unig ffordd chi'n mynd I gael yr e-bost na yw os I chi athrawon wedi cyfrestru gyfer y sesiwn heddi. Felly hyd yn oed bod chi heb gyfrestru eto, newch yn siŵr bod chi'n gyfrestru nawr gan fynd I arweinwyr.express.cymru a chyfrestru gyfer y sesiwn yma nawr fel bod chi'n cael yr e-bost am 4 o'r gloch prynawn yma. Roet, dyna hwnna di'n neud. Roet, dewch I ni gael edrych ar be ni'n mynd I fod yn neud heddi. Dewch ni gael y sgrin lan. Ydy'r sgrin lan? Odi, cani. Right, mae'r sgrin lan dy fi. Dyma ni fi ar Express. Felly, dewch ni siarad am y dudalen heriau. Felly, cofiwch, I fynd i'r dudalen heriau, jyst dewch chi bit.ly/Nadolig 24. Neu, allwch chi ddefnyddio... Os oes dyfais ydych chi a chamera sy'n gallu sganio cod QR, fel I fi'n trial neu fan hyn nawr gyda'r iPad, yna allwch chi sganio'r cod QR a agor y dudalen. Felly, yna oedi fan ar eiliad fach I chi gyd allu agor y dudalen heriau I fyny. Felly, I fi, gyda Express ar un tab, a wedyn y dudalen heriau ar y tab arall,
Nawr te. Gyda gael yr iPad fan hyn mas o'r ffordd. Na, oedi fyna, falle bod rai ohonych chi'n sganio'r cod QR. A wedyn, newn ni gael golwg ar beth ni'n mynd i fod yn neud heddi. Nawr te, gweithgareddau llawn hwyl gyda ni heddi. Jyst gymlaen i'r ein. Right. Dechrau fi gael yr iPad ar y sgrin hefyd. Mysio fi gael hwnna. Dyma fe. Na fe. Right. Ydy'r iPad da fi? Na gyw, dim to. Ydy we'n dod. Ydy cofio fan hyn. Right, iawn. Popeth yn iawn. Right, oki. Nawr. Hwn fi moyn fan nawr. Cynni. Right, be ni'n neud heddi te? Wel, dewch i fi gael sgrolio lawr. A dewch i ni gael edrych ar ein gweithgaredd gyntaf. Sef, dyma ni. Her 1, creu Jack yn y box. Nadoligaidd. Ni'n mynd i fod yn creu Jack yn y box. A allwch chi roi eich gwyneb chi fel cartŵn ar y Jack yn y box. Neu allwch chi roi gwyneb cymeriad neu anifail fel sydd fi fan hyn. Allwch chi roi cymeriad lan fanna ar y siwmper sydd yn ni'n popo mas o'r Jack yn y box. A mwyn wneud hwn, ni'n mynd i ddysgu llwyth o sgiliau pwysig defnyddiol o fewn Express ynglyn â addasu a golygu siapiau a hefyd golygu delweddau. Right, dewch i ni gael neidio draw te i ni gael dechrau arni. Chi'n chi gweld bod Express ar agor dy fi fan hyn ar y tab drws nesaf. Felly, clicio ar hwnna a dyma ni ar dudalen cartref Express. Nawr, mae eisiau fi newid Adobe Express draw i'r Gymraeg, achos fel allwch chi weld mae'n Saesneg fan hyn ar hyn o bryd. Felly newid Express draw i'r Gymraeg, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw clicio ar yr avatar, yr smotyn lliwgar yn fan hyn. A wedyn chi'n gweld mae'n dweud settings da chi fan hyn yn y gwymplen. I ni agor yr gosodiadau fan ni gan clicio fan ar settings. Dyna to. Settings. Na ni. A wedyn allai newid y gwymplen eich yma o'r Saesneg i'r Gymraeg. Cael ffenest na lawr. A dyna ni. I fi nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right. Dewch i ni gael dechrau te ar y Jack yn y box Nadoligaidd yma. Right. Nawr, dwi'n mynd i fod yn creu graffig, felly cliciwch ar y deilsef awr werdd sydd â chi ar y sgrin cartref sy'n dweud creu graffig. Cofiwch roi gwybod pwy sy'n ymuno gyda ni heddi, fel bod ni'n gallu cael eich enw chi fan ni ar y sgrin, ni'n gallu cael eich wwp-wwps chi lan. O, na i agor e-bost hefyd. Felly, os i chi eisiau athrawon, mae croeso i chi ateb yr e-bost nes i ddanfon y dolenni arnyn nhw. A llai alw mas eich enw chi fyna hefyd. Felly, na i llai roi comment sylwadau ar YouTube neu ar streamiad neu atebwch yr e-bost yn ôl a allai roi eich sylwadau chi i fyny ar y sgrin. Ni fi fewn gofnodi yn e-bost i'n hawr yn. Diar fi. So chi'n gwybod bod fi yng nghanol gwers fyw fan hyn? Right, iawn. Bant yn i re. Beth i fi'n ei wneud gyntaf? Wel, y peth cyntaf i fi moyn wneud yw dewis cynllun lliwiau Nadoligaidd. Dewis cynllun lliwiau Nadoligaidd. Nawr, allai wneud hynny, dych chi gael cael templedi yma lawr, so moyn y templedi yma. Nawr, chi'n gweld y bar offer lawr ar ochr chwith, ond hefyd ar draws top y sgrin, mae da chi y rhiban i ni'n galw hwn, y rhiban. A'r ail fotwm ar draws yw Thema. Nawr, falle, dibynnu ar faint eich sgrin chi, falle bod e ddim yn dweud y geiriau newid maint Thema ac yn y blaen, a falle mae'r eiconau, y lluniau bach yma yn unig i chi'n gweld. Felly, chwiliwch am yr un sy'n edrych fel palet peintio ar gyfer cynllun lliwiau, a cliciwch ar hwnna. Right, nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw chwilio am cynllun lliwiau. Nawr, allech chi deipio mewn lliwiau chi'n hoffi. Iawn? Allwch chi just roi, gwydwch nawr, dwi'n hoffi lliwiau glas ac air. Felly, os i fi'n teipio mewn yn hyn, blue a gold mewn yna, chi'n gweld dwi'n cael cynllun lliwiau wedyn sy'n llwyth o ddewisiadau o gynlluniau lliwiau sy'n cynnwys glas ac air.
Neu, os ych chi yn hoffi rhyw thema neu math, felly bod chi'n hoffi lliwiau pastel. Chi'n rhoi pastel mewn yna, chi'n cael lliwiau pastel. Neu falle bod chi'n moyn chwilio am Christmas, a gewch chi gynlluniau lliwiau yn Nadoligaidd. A fi'n mynd i ddewis un o'r rhain. Chymod beth, fi'n hoffi'r un yma fan hyn. Fi'n licio'r coch a'r gwyrdd a'r lliw hifen. A wedyn yna frown tywyll fyna. A fi'n meddwl mae rhyw fath o frown tywyll iawn yw hwnna hefyd. Ie, dwi ddim yn ddi. Mae yn frown tywyll iawn. Felly dwi yn hoffi'r lliwiau yna. Felly fi'n mynd i ddewis y cynllun lliwiau yma. Clic yna fe. Na chi sylwi beth sy'n digwydd yw, mae e nawr wedi dewis un o'r lliwiau yna fel cefndir i Nadolig ni. Nawr, unwaith chi wedi dewis eich cynllun lliwiau, allwch chi gau y panel Thema lliw yma i lawr. X fyna. A os licech chi un o'r lliwiau eraill o'r cynllun lliwiau fel lliw eich cefndir chi, cliciwch ar y botwm lliw'r cefndir ar y rhiban top, a chi'n gweld allwch chi ddewis unrhyw un o liwiau y cynllun lliwiau fan hyn. Chymod beth, dwi'n hoffi'r lliw hifen a felly dwi'n mynd i gadw hwnna. Na fe, popeth yn iawn. Right, nawr te. Fi wedi gwneud lot o bethau fyna yn gyflym. Pidwch y phoeni, dim eisiau chi oedi eto, achos i fi nawr yn mynd i draw i'r iPad a gwneud y cyfan oll eto. Felly cymrwch chi'ch amser, i ni wedi dechrau prosiect gan glicio ar y deilsen werdd, a wedyn ni wedi mynd i'r thema dewis cynllun lliwiau i chi eisiau ar gyfer eich Jack-in-a-Box Nadoligaidd. Ar ôl dewis hwnna, wedyn falle bod chi moyn dewis un o'r lliwiau fel lliw cefndir sy'n wahanol i'r un sydd wedi cael ei roi chi'n automatic. Iawn, dewch i ni gael neidio draw i'r iPad te i wneud hwnna. A mae'n e-bost i wedi mynd ping, felly dwi'n meddwl falle bod rhywun wedi gweud helo, gen i olwg nawr, gen i weld nawr mewn munud. Right, dyma fi ar yr iPad, rhywun peth eto te, dwi'n clicio ar y deilsen werdd sy'n dweud creu graffig, dyna ni, a dwi ddim eisiau templedi, felly na i glicio ar yr X i gael templedi i lawr. Nawr, chi'n sylwi fan hyn ar dop sgrin yr iPad, does dim enwau drws nesau'r botymau yna, ond dwi eisiau'r ail fotwm ar draws, sef y palet lliwiau yna ar gyfer y thema lliw. Right, nawr te, mewn fan hyn, allai deipio, enghraifft fel wedi si, lle ni'n neud rhywbeth fel hyn, blue gold. Fi yn hoffi lliwiau air a glas. Felly, beth am i fi ddewis un o'r rhain? Ie. Lico'r rhain, lliwiau bach hyfryd mewn fan hyn. Iawn, felly fi wedi dewis y thema lliw, X i gau hwnna lawr, a wedyn allai dapo ar y top fyna nawr, os i fi moyn dewis un o'r lliwiau eraill yn y cynllun lliw. Be allai? Fi'n credu am yr air tywyll na, dwi'n meddwl. Na, chi'n meddwl beth, mae hwnna'n bach yn debyg i beth da fi ar y porwr, a am y glas, fel bod e'n wahanol. Right, dyna ni. Iawn. Dewch ni gael mynd nôl te i'r porwr i gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Dyma ni nôl ar y porwr. Dewch ni gael gweld, os yna rhywun wedi gweud, helo, pwy stan ni ma? Aha, oes, ma na bobl wedi gweud helo. Dewch ni gael chi lan ar sgrin. Dewch ni gael chi lan ar sgrin. Dyma ni. Pwy sydd da ni? Mae da ni. Ros Helyg yn gyffroes iawn heddi. Shwai, Blantos, o ysgol Ros Helyg. Diolch unwaith eto. Mrs Houghton a Miss Davies. Croeso i chi. Mae Mrs Houghton a Miss Davies yma. A phlant ysgol Ros Helyg. Wel, croeso enfawr i chi. Diolch am yr e-bost fyna. A croeso i chi. Gobeithio bod chi'n mwynhau. Gobeithio bod pawb yn iawn. A bod neb anwyd cas. Lot o anwyd yn mynd o amgylch ar hyn o bryd yn dos e. Adeg yma'r flwyddyn. Right. Gewch chi ni gael mynd ymlaen i'r cam nesaf draw fan hyn ar y porwr. Y beth i fi'n ei wneud gyntaf nawr te yw adeiladu bocs y Jack-in-a-Box. Iawn, ni'n mynd i adeiladu'r bocs ar gyfer y Jack-in-a-Box. Felly i wneud hyn, dwi'n mynd i chwilio am lun. Dwi'n mynd i chwilio am ddelwedd. Felly draw ar y chwith yn y bar offer, cliciwch ar cyfryngau, fan hyn. Dyna ni, cyfryngau.
A wedyn, lan ar top, clicio ar lluniau. Nawr, i fi moyn chwilio am rhyw o batrwm nadoligaidd. Felly, os i fi chwilio am rhywbeth fel Christmas pattern, ond allai hefyd rhoi lliw. Beth sy'n bod yn sillafu hwnna? Na, mae hwnna'n iawn, yn dweud? Ydy. Beth allai hefyd dewis lliw. Enghraifft, yn nghynllun lliwiau i, mae da fi coch, gwyrdd, hufen, brown. Felly, beth os na i roi mewn fan hyn? Christmas pattern red. Mae da fi 278 o ganlyniadau nawr o batrymau nadoligaidd sydd yn cynnwys y lliw coch. A allai ddefnyddio un o'r ein ar gyfer dechrau creu y bocs ar gyfer y jack yn y bocs. O, mae llwyth o rai fi'n hoffi fan hyn. Fi licio rai, mae rai o'n nhw'n edrych fel glitter, rai ohonyn nhw'n edrych fel melfed, fi licio reina, rai o'n nhw'n edrych fel ser coch, llwyth o batrymau hyfryd. Right, dwi'n meddwl bod fi wedi paso un o'n i'n hoffi le oedd e, ser, oedd na ser. Dyma ni, o'n i'n hoff o hwn. Felly dwi'n mynd i glicio'r hwnna a mewn a fe. Iawn, nawr unwaith i chi wedi dod mewn a'ch delwedd, beth sy'n angen i chi wneud wedyn yw tocio hwnna i siap sgwar. Eisiau tocio fe i siap sgwar. Nawr, y ffordd rwyddaw docio i siap sgwar yw i just cydio yn y dolenni hir yma ar ochr eich delwedd. A llusgo nhw, a chi'n gweld, dyw hwnna ddim yn ailfeindio, mae'n tocio, mae'n torri, mae fel mynd ar siswr a thorri ochr y delwedd i ffwrdd. Os dim rhaid bod e'n siap sgwar perffaith, just, chymod, na fe, mwyn na ddigon agos i fod yn sgwar i fi. A nawr fi'n mynd i ddod lawr ar maint, eisiau bod y bocs mae'n eitha bach lawr fan hyn, fel bod digon le i'r jack i neidio i fyny. Dyna ni, mae'r linell binc na'n helpu fi i gadw popeth wedi canoli. A dyna ni, lawr fyna, tuag at gwaelod y cynfas. Fi'n mynd i cadw chydig o le ar y gwaelod ar gyfer neges nadoligaidd, felly jyst gweud Nadolig llawen gan myredydd, rhywbeth fel yna, o ddiwrth myredydd, ar y gwaelod. Ond, os dim eisiau llwyth o fwlch ar y gwaelod. Right, iawn, na fe. Mae hwnna'n iawn te draw fyna ar y porwr. Dewch i ni gael mynd draw i'r iPad i gael dechrau creu y bocs te. Iawn, dyma ni ar yr iPad. Chi'n cofio i fi ar cynllun lliwiau glas ag air yma draw ar yr iPad. Right, fi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith. A wedyn lluniau ar y top. Yna chwilio fan hyn am Christmas pattern, a na ysgrifennu gold tro yma, Christmas pattern gold. A chi'n trial dod o hyd i ddelwedd sydd yn gweithio gyda'ch cynllun lliwiau chi, y thema lliw i chi wedi dewis ar ddechrau'r sesiwn. Right, wel, mae'n batrymau hyfryd fan hyn. Dwi'n hoffi rai glitter yma. Na'r licen i gael rhyw air eitha tywyll, os ys modd. Dwi ddim yn moyn yr air na i fod yn rhy felyn. Dwi wedi paso cwpl. Dwi'n licio hwnna. Hwnna'n neis fyd. Ie, felly am hwnna. Ydy, hwnna'n neis. Mae'n edrych fel rhyw fetal, yn dweud. Right. Nawr te, unwaith o hwnna, mae eisiau fi docio hwn i siap sgwar. Felly tap arno fe. Cydio yn y ddolen ochr, tocio mewn, mae eisiau bod e just yn siap, na fe, tua siap sgwar. Lawr ar maint, a lawr a fe tuag at waelod y sgrin, fel na. Gret. Right, be sy'n dod nesaf, mae angen clawr y bocs wedi agor. Mae eisiau bod clawr y bocs wedi ffrwydro'r agor wrth i'r jack yn y bocs i neidio allan. Felly, fel ni'n mynd i wneud clawr y bocs? Wel, dwi eisiau'r clawr i fod yn yr un patrwm a'r bocs i hun. Felly, fi'n mynd i ddyblygu'r bocs a tocio'r copi yna'r bocs i fod yn glawr. Felly, i wneud hynny, na gys eisiau wneud yw clicio ar y bocs, a wedyn chi'n gweld y 3 dot yma fan hyn sy'n popio i fyny. 3 dot, dyblygu. Dyma'r copi fan hyn.
A nawr, i fi yn gallu tocio, y tro yma, dwi'n mynd i docio i fyny ac ar draws. Na ni, i wneud clawr bach i'r bocs. A wedyn dewch i ni gael cylch droi hwnna. Dyna ni, a mae'r clawr na wedi ffrwydro ar agor. Chymod beth, licen ni falle bod na 2 glawr ar y bocs sydd wedi agor fel yna. Felly beth am ddyblygu hwn? Felly na i ddewis y clawr, 3 dot, dyblygu, a dewch i ni gael troi hwnna. A dyna ni. Right. Mae'r clawr yn ei le. Felly dyblygu'r bocs, tocio fe eto mwyn creu clawr ar gyfer eich bocs. Jack yn y bocs chi. Right, draw i'r iPad te. Fi'n dwlio'r bethau fel hyn. Tocio lluniau, symud nhw amgylch, hwnnw'n llwyth o hwyl. Right, dyna ni, tocio. Lawr o fe. O, nes i ddyblygu fe 2 waith, sy'n mysio hynna. Lawr o fe, a wedyn cylch droi, a i roi yn ei le fanna. A nawr dyblygu'r un yma. Cylch droi ffordd arall. A na fe. Right. Wel na fe, mae'r bocs wedi wneud. Felly allwn ni symud ymlaen nawr ar gyfer y jack sydd yn neidio allan o'r bocs. Felly mae jack yn y bocs yn arben spring. Iawn, felly mae angen i ni gael y spring yna. Sydd yn gwasgu lawr ac wrth gwrs sydd yn ffrwydro i fyny pan mae'r clawr yn agor. Felly, draw ar y chwith, le wnaethon ni chwilio am Christmas pattern red, draw fan hyn ar y porwr, yn yr cyfryngau o dan lluniau, i fi nawr yn mynd i chwilio am spring. Ond, os dwi'n just yn chwilio am y gair spring, i fi mynd i gael 15,000 o luniau o'r Gwanwyn. Right. Felly, beth sy'n angen i fi roi fan hyn yw rhywbeth fel metal spring neu coil spring. Right. A dyma'r un dwi eisiau, yr un cyntaf yma fan hyn. Dwi wedi chwilio o'r blaen, a does na ddim llwyth o luniau o springs i gael yma. Felly, hwn dwi'n meddwl yw'r un bydd angen i ni gyd ddefnyddio. Hwn yw'r un gored yn credu. Felly, cliciwch ar hwnna, a mewn â fe. Nawr. Dwi eisiau gwneud cwbl o bethau nawr gyda'r spring yma. I fi moyn cael gwared y cefndir, llwyd na, achos dwi'n ddim yn gweithio gyda'r cynllun lliwiau, rwe. Cael gwared y cefndir, a wedyn dwi eisiau, roi'r spring na mewn yn y bocs. Felly na i glicio tynnu'r cefndir, a mae hwnna'n mynd i gael gwared o'r cefndir o'r spring. Dyna fe wedi mynd. Nawr te, dewch i ni gael, wneud hwn yn llai, dod lawr y maint y spring na, a wedyn lawr a fe fan hyn. Nawr, falle bod e ar ryw ongl gwyllt, achos mae Jack yn y bocs yn dod allan o'r bocs, ryw ongle ryfedd, yndyn nhw. Fel na. Nawr, fel allai wneud edrych fel bod y spring na tu fewn y bocs, mae angen i'r spring i fynd tu ôl i'r bocs, ond oes e? Y ffordd rwyddau i wneud hwnna yw i ddefnyddio'r stack heina i draw fan hyn yr ochr dde, a llusgo'r spring lawr o dan y bocs. A na ni, mae'r spring nawr tu fewn i'r bocs. Right, draw i'r iPad i wneud yr un peth de. Dyma ni, felly i fi dal yn y cyfryngau ar y chwith, dal yn y lluniau ar y top, dwi'n mynd i gael gwared yr chwiliad Christmas pattern goal yna, a chwilio mewn hyn am coil spring. A na'r un cyntaf yna dwi eisiau. Dyma fe. Unwaith mae wedi llwytho, dyna ni allai tapio tynnu'r cefndir. A fe, mae'r cefndir wedi mynd. Lleihau'r maint, lawr o fe, roi'r ongl. Gret. A nawr allai ddefnyddio'r stack heinau eto yn y cornel top ochr dde, a llusgo hwnna lawr o dan y bocs. Fel na. Gret, iawn. Mae'n siapo ma, dwi e. Felly, beth sy'n eisiau ni wneud nesaf yw corff y Jack yn y bocs. Felly, ni'n mynd i wneud siwmper nadoligaidd
i'r jack yn y bocs. A ni'n mynd i ddefnyddio sgiliau tocio'i siap fan hyn. Right, nawr, i fi mynd i chwilio am batrwm arall. Felly, dwi'n mynd i chwilio eto'n delweddau. Y tro yma na i chwilio am Christmas pattern. Nawr, na i chwilio am green tro yma, oherwydd mae gwyrdd yn un o lliwiau i yn y thema, dyma ni fan hyn, a dwi ddim wedi defnyddio gwyrdd eto. Felly dwi eisiau patrwm sy'n edrych fel allai fe fod yn siwmper Nadolig. Wel, mae hwnna'n un da fan hyn, dyw e? Coch a'r gwyrdd yn fan hyn. Mae'r coed Nadolig yn gret. Mae yna siwmperi Nadolig glitteriol. Hoffi'r ser na fan hyn. Felly, llwyth o ddewisiadau fan hyn gyda chi. Dwi'n mynd i fynd am yr diamwyntiau yma fan hyn, dwi'n meddwl. Clicio'r hwnna mewn a fe. Nawr, i ddechrau creu yn siwmper ni yn mynd i fod yn tocio y patrwm i siap pentagon. Iawn? A byddwch chi drysto fi yna bod hwnnw'n mynd i edrych yn dda. Iawn? Felly, y peth cyntaf ni'n mynd i yw tocio y patrwm i siap pentagon. A'r ffordd i wneud hynny yw gyda'r patrwm wedi ddewis draw ar y chwith, fe welwch chi'r botwm sy'n dweud tocio. Clic ar hwnna. Sgrolio lawr a reit ar waelod y panel tocio, reit yr ola ond un yw yr pentagon yma fan hyn. Clic ar hwnna. A chi'n gweld mae wedi tocio yr patrwm yma i'r siap yna. Clicio i ffwrdd a dyna ni mae'n gosod y tocio. Right, wel mae angen i hwn fod ar y spring fel corff y jack yn y bocs. Felly mae eisiau bod yr ongl felly yn matcho ongl y spring. Rhywbeth tebyg i na. Gret. Right. A fi'n gwybod dwi'n mynd edrych o'r siwmper cweit eto, ond fydd e nawr. Trystwch fi. Right, draw i'r iPad i gael creu y siwmper. Right, felly dwi dal yn y cyfryngau, dal yn y lluniau, felly gai wared ar y chwiliad coil spring. Nawr te, beth na i chwilio am drwy'n glas dwi'n meddwl, achos glas a air, dwi'n defnyddio'r air ar gyfer y bocs, felly dwi'n mynd i ddefnyddio'r glas ar gyfer y siwmper. Felly na i chwilio mewn hyn am Christmas pattern blue. Christmas pattern blue. Na ni. Right. Ni'n gwrdd pli eira na. Beth arall sy'n ma? Mae rai glitter neis ma. Fi'n gwrdd y ser na. Felly mae hwnna fydd un ar. Mae patrwm glas tebyg i'r un ges i ar gyfer y siwmper arall yna. Cadw fynd. Dwi'n meddwl mae'r ser na yw yn ffefryn ni, mor belled. Mae yna hetiau swn corn ar y glas na fyna. Hwna'n neis hefyd. Mae bobbles, brigau. Mae lot o ddewis da yma, ond mae ffefryn ni oedd y ser na. Oedd e nôl ti ar at y top. Sydd nôl y top. O'n i heb weld yr plied o'na. Le ma fe. Le ma nhw. Fi wedi colli nhw nawr. Le ma... Right. Chwilio'n araf, Jones. Dere. Ti'n mynd y wyllt fa. Dilyn ni. Dwi'n mewn o fe pan weles i fe gynne. Cofio, hwnna. Right. Right, dyna ni. Ie, mae hwnna'n mynd i wneud siwmper neis. A nawr fi'n mynd i docio hwnna i siap pentagon. Iawn, a sdim ots bod fi'n cymryd amser, achos fi'n siŵr i chi gyd yn brysur yn chwilio am eich patrymau chi ac yn tocio hefyd. Felly, mae eisiau ni gymryd bach o amser ar y cam ma. Right, dyma yr patrwm. Felly, tocio ar y chwith. Right ar waelod yr panel tocio. Yr all-round un yw'r pentagon. Clicio i ffwrdd.
A dyna ni. Allai nawr ailfeintio hwnna lawr i fod yn llai cylchdroi. A na fe y siwmper hyfryd yn ei le. Iawn. Nawr te. Mae'n amser ni roi breichiau i'r siwmper yma, dwi'n meddwl. Felly dewch i ni gael mynd nôl i'r poror, a dewch i ni gael rhoi breichiau ar y siwmper. Nawr, ar gyfer y breichiau ar y siwmper, na gyd ni'n mynd i wneud yw defnyddio 2 betrial. Iawn, a ni'n mynd i roi nhw fan hyn. Ar y pwynt yma o'ch pentagon chi, ni'n mynd i roi petrial yn dod allan fel bod y breichiau fan hyn. Hwre, fan hyn. Felly, i gael petrial, mae angen i ni ddod i'r elfennau sydd ar y chwith. Oherwydd mae petrial yn siap. Felly, elfennau ar y chwith, ac ar y top wedyn, sgroliwch draw i'r siapiau. Right. A ni eisiau just petrial. Byddai'r sgwar yn iawn a gweud y gwir, neu allwch chi sgrolio draw i gael petrial. Ond allwch chi just clicio ar y sgwar solid cyntaf yma. Na fe fel la. Nawr, bydd e'n ychwanegu yr sgwar yn un o'ch lliwiau chi. A digwydd bod, chi'n bod beth, y gwyrdd dwi'n meddwl o, beth i fi di wneud? Fi di newid lliw y cefndir. Bydais. Os ych chi moyn newid lliw y petrial, draw ar y chwith, chi'n gweld mae'n gweud y llenwad fan hyn. Iawn? Felly, digwydd bod, mae e yn y lliw o'n i eisiau pryd bynnag, sef y gwyrdd yma. Os dwi ddim yn defnyddio llawer o'r gwyrdd eto. Nawr, na gyd sy'n eisiau fi wneud nawr yw tocio hwnna lawr i fod yn siap braich, i roi y draw fyna, fel yna, falle bach yn llai, a wedyn mae eisiau hwn i fod tu ôl i'r siwmper yn y stac heina. Ie, na fe, a mae'n edrych fel braich yn ymestyn allan. Unwaith chi'n hapus dy'r fraich gyntaf, allwch chi glicio ar fe, defnyddio'r botwm dyblygu, a nawr dod draw y fe i wneud y fraich ochr arall. A dyna ni. A dyna ni y 2 fraich yn gweiddi. Hwre! Iawn. Right, ewn ni'n neud hwnna ar yr iPad te. Felly, elfennau am y tro cyntaf. Ar y top, draw ni i'r siapiau. Nawr, dwi eisiau'r petrial, sgwar yn iawn. Rai, mae wedi dewis y lliw llwyd yma, nawr dwi'n mynd hoffi hwnna. Felly, dewch i ni gael mynd... beth am yr air tywyll? Fi wedi gwneud eto. Fi newid lliw y cefndir yn lle lliw y siap. Na sili. Dewis y siap, draw ar y chwith fan hyn. Dwi'n newid y lliwiau. A nefyd am yr air tywyll yma. Ie, air tywyll na. Right, na fe yna. Hwnna wedi wneud. Cylch droi. Lawr a fe i ddile. A symud e nôl yn y stac heinau. Raich na bach ni hir. Right, a wedyn dyblygu, cylch droi'r copi, a roi e yn i le. Gret. Right. Nawr ni eisiau 2 law nawr ar ddiwedd y breichiau. 2 law mewn munud. Felly ar gyfer 2 faneg, ni gyd sy'n eisiau niw cylch ar ddiwedd bob braich. Felly yn y siapiau, dwi yn dewis cylch solid. Dyma ni, y cylch solid yma fan hyn. A dyna fe mewn. Nawr, dwi ddim eisiau i'r cylch yma i fod yr un lliw a'r fraich. Mae eisiau bod e'n liw gwahanol. Felly, draw ar y chwith, dewis lliw llenwad gwahanol. Felly, yr coch, ie. A nawr, dyda lawr a maint y cylch. A dyna fe, fel maneg ar ddiwedd y fraich. Dyblygu hwnna. A dod draw ar copi i'r fraich arall. Gret. Wel, oedd hwnna'n rwydd. Dewch ni gael wneud hwnna ar yr iPad. Felly, dyma ni ar y top. Dewis cylch. Mae wedi dewis y lliw llwyd yma. Sa'n siŵr am hwnna. Beth am... Nawr, smoi moyn defnyddio un o liwiau y cynllu lliwiau fan hyn. Felly, beth allai i wneud yw defnyddio lliw felly o'r siwmper. Chwrdd y glas sydd ar y siwmper. Felly, na i ddefnyddio y pipet, yr eyedropper. Chi'n gweld efo na?
A nawr allai ddewis, dyna ni, lliw penodol. Neu allwch chi ddefnyddio gwyn neu ddu wrth gwrs. Os mae'n siwto'ch cynlluniau chi hefyd. Dyna ni, dyblygu. A na ni, na'r menig ar ddiwedd y breichiau. Right, wel. Nawr ni wedi cyrraedd cam sydd yn lot o hwyl, sef roi'r pen ar y jack. Nawr, os oes da chi lun ohonoch chi ar eich dyfais, allwch chi lusgo fe'n syth nawr i fewn i y prosiect. Iawn? Neu, os ddim, beth am chwilio am greadur neu gymeriad o'r lluniau yn Express. Iawn? Felly, ar yr iPad, na i'ch ddefnyddio lluniau yn Express. Felly, chi'n mynd nôl i'r cyfryngau i'r lluniau, allan ni wylo am rhywbeth fel Santa. Iawn? Nawr, dim ond y pen ni'n angen. Felly, os byddwn ni'n neud Santa, byddwn ni moyn i'n le fi'n gweld y pen yn glir. Iawn? Felly, chymod, dwi'n moyn y breichiau o flaen y gwyneb. Na ddim byd fel yna. Neu chi wrth gwrs chwilio am rhywbeth fel Santa Cat, os chi'n hoffi cathod. Allech chi gael ci neu gath gyda. Neu allech chi chwilio am rhywbeth fel Christmas Elf. Christmas Elf. Yni, a defnyddio un o'r reina. Na i wylo am y dyn i hun, dwi'n meddwl, gen i Sion Corn. Felly, Santa. Dyna ni. A mae hwn yn mynd i weithio'n iawn yr un yma, Rock and Roll Santa yma, achos byddai'n cael gwared o y cefndir a chorff Sion Corn a'r breichiau, na gyd da ni yw just y pen, y het wrth gwrs, a'r barf. Iawn, felly, a pan ych chi'n dewis eich delwedd, dewiswch chi'n le fyddwch chi'n gallu just cael pen, chymod os oes barf, dim barf i gael gyda chi, ond rhywbeth le byddwn ni'n gallu torri'r pen yn daclus. Right, felly dyna beth fi'n gwneud yr iPad yw Sion Corn o'r lluniau yn Express. Ond, os oes da chi lun yn eich ffeiliau ar eich dyfais chi, yna llusgwch e mewn. Iawn, mae da fi un fan hyn. Dyma fe fan hyn. Allai jyst llusgo fe o'r ffeiliau, gollwng e mewn yna, dyna ni, llun ohona i yn barod i ddefnyddio. Felly, llwch chi'n allai llusgo fe mewn, neu defnyddiwch lun o Lyfrgell Express. Beth bynnag i chi wneud, newch y llun yna'n fawr fel bod ni'n gallu gweld beth i ni'n wneud. Llenwch y cynfas dy fe. A'r peth cyntaf sy'n angen wneud yw tynnu'r cefndir. Iawn, chi tynnu'r cefndir, clicio ar y ci hapus, tynnu'r cefndir, a na fe, mae'r cefndir wedi mynd. Iawn. Yna, mae angen i ni ddefnyddio y dileuedd. Y dileuedd. Felly, cliciwch drws nesaf i'r ci hapus, cliciwch ar y dileuedd. Nawr, cyn dechrau dileu, mae angen newid y brwsh. Oherwydd, dyn ni ddim yn moyn y brwsh dewis cyflym, i ni moyn defnyddio'r brwsh cylch. Iawn. Mae gyda brwsh cylch, dewch ar maint reit lan i fod yn fawr, a'r caledwch lawr i fod yn bach. Felly, brwsh mawr meddal. A beth allwch chi wneud wedyn yw just, chi'n gweld, dileu o amgylch eich gen chi, neu gen eich cymeriad chi, neu eich anifail chi. Rhywbeth fel yna. Gret, na fe. A wedyn, lle ddod ar caledwch i fyny nawr i just dileu popeth sydd ar ôl. Iawn? Felly, brwsh mawr meddal i ddileu o amgylch y gen. Iawn? A wedyn, llwch chi'n neud y brwsh caled wedyn ar gyfer, dyna ni, ar gyfer cael gwared ar y bits o'r gwaelod sydd ddim angen. Unwch chi'n hapus hwnna, cliciwch ar gorffen. Hwna wedi gorffen. Falle bod yna rhyw docio gyda chi'n neud jyst i rhag ofn bod chi wedi colli rhyw ddarn bach wrth ddileu. Dyna ni. A nawr, allai ddod lawr a maint y pen, osod ar ongl doniol ar gorff y jack yn y bocs.
Na de, a fi draw i'r iPad i wneud yr un peth nawr, achos pyd o'ch foeni, mae hwnna'n gam bach pwysig, yn dweud. Felly, tynnu'r cefndir yn gyntaf, wedyn defnyddio'r dileuedd, newid y brwsh i fod yn brwsh crwn, a wedyn peintio amgylch gen eich cymeriad chi i gael gwared ar popeth ond y pen. Right. Tra bod fi'n neud na, os ych chi wedi wneud yn barod, rhywbeth allech chi wneud yw addurno'ch cymeriad. Enghraifft, gallen ni roi hetyn yna, gallen ni mynd i'r elfennau, a trwy hyn drwy draw i'r asedau dylunio, a chwilio am rhywbeth fel Santa hat, neu Elf hat, neu Christmas hat, neu Party hat, neu Reindeer horns, neu unrhyw fel yna. Mewn â fe, a dyna ni. Allai roi het doniol ar ym mhenni fel yna. Right, dewch ni mynd draw i'r iPad i gael torri y penna allan, achos mae hwn yn gam bach cymleth. Right, felly mae'r llun mewn dy fi. Cam cyntaf chi'n cofio yw just tynnu'r cefndir. Tynnu'r cefndir. Right, na fe, wedi tynnu'r cefndir. Right, chi'n meddwl beth fi'n mynd i wneud nawr? Fi'n mynd i docio yn eitha syth. Tocio draw. Na fe. Tocio draw. Nid trwy bod fi ddim yn tocio'r barf, achos dwi eisiau'r barf. Right, iawn. Nawr, mae dal gwaith torri allan dy fi, yn ys e? Mae dal gwaith torri allan gyda fi o amgylch y barf. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio, chi'n gweld ar y chwith, y dileuedd. Nawr, dwi ddim eisiau'r brwsh dewis cyflym, dwi eisiau'r brwsh cylch. Maint mawr, caledwch i lawr. A nawr, allai, dyma ni, allai ddechrau just peintio. Os chi'n gwneud camgymeriad, reit lan o dop y sgrin, byddwch chi'r brwsh, y botwm dad wneud. Dyna ni, a fi jyst yn dod o amgylch y barf, yn araf. Rhywbeth fel yna, gret. Right, wel fi'n hapus dy be dwi eisiau cadw. Felly nawr, popeth o dan hwnna, dwi eisiau dileu hwnna, felly llai fynd ar caledwch i nôl i fyny, a nawr llai just peintio yn eitha cyflym, sy'n eisiau bod yn ofalus nawr. Peintio yn eitha cyflym dros popeth dwi eisiau gwared yn fe, a mae dwtch bach lan ar y top fyna. A na fi wedi wneud. Clicio gorffen, lawr ar maint, a roi gwyneb Sion Corn ar y siwmper, neu rongl os chi eisiau. A na ni, fi'n hapus gyda hwnna. Iawn. Dyna'r sgil anodda fyddwch chi wedi defnyddio heddi yw hwnna. Hefyd, pidwch yn bod on cael y pen yma'n eitha mawr. Iawn, achos mae fel cartŵn, felly allwch chi gael pen. Mae'r gall y pen yma fod yn fawr. Beth oedd y sgil na to? Wel, dewis llun, chi'n gofio, nes i wneud y llun yn fawr i ddechrau, achos os ych chi'n wneud yn fawr, mae'n rhwyddach chi weithio ar y ddelwedd na. Tynnu'r cefndir, wedyn defnyddio'r dileuedd, ond newid y brwsh y dileuedd i'r brwsh cylch, a wneud e'n feddal, felly'r caledwch reit lawr, maint y brwsh lan, a wedyn allwch chi fynd yn ara deg o amgylch y gen i dorri hwnna allan. Unwaith chi wedi cael y toriad na amgylch y gen, allwch chi wedyn fynd ar brwsh yn galed i just rwbo'r gweddill allan, dileu y gweddill di chi ddim eisiau. Iawn, mae hwnna'n lot o hwyl, ynddo fe? Fi'n joio wneud hwnna, mae hwnna'n lot fawr o hwyl. Ond mae hwnna'n sgil anodd. Chymod, os chi wedi dysgu wneud hwnna, mae hwnna'n sgil mae pobl proffesiynol yn defnyddio ar apiau fel Photoshop mwyn addasu delweddau o ffotograffau. Right, nawr te, wel, ni bron a dod i ben gyda'r weithgaredd gyntaf yma. Nawr, beth sydd fi ar ôl i wneud yw, mae angen neges ar y gwaelod. Mae eisiau neges ar y gwaelod. A fi eisiau iddo fe edrych fel bod y bocs yma ar y bwrdd. Felly, dewch i ni gael rhoi petrial lliw o dan y bocs. Iawn? Felly, a nôl i'r siapiau, gen i gael gwared ar y chwiliad Santa hat yma. Nôl i'r siapiau, dyma ni. A dwi jyst eisiau petrial eto. Mae'r sgwar yma'n iawn. Dyna fe, a lawr ar petrial i waelod y cynfas o dan y bocs, a wedyn lle ddefnyddio'r dolenni tocio i just newid siap y petrial i lenwi
gwaelod y cynfas. Nawr, dwi wedi defnyddio'r gwyrdd am barod, felly beth am ddewis lliw... O, so wedi defnyddio'r brown eto. Yeah, lovely. Na ni. Iawn, felly betrial a'r gwaelod. Dych chi'n neud ar yr iPad cyn bod ni'n rhoi'r testyn, de. Elfennau ar y chwith, siapiau, jyst cydiwch mewn sgwar neu betrial solid. Dyna ni. Lawr a fe o dan eich bocs, a wedyn defnyddio y dolenni tocio i lenwi'r gwaelod. Pwy liw dwi eisiau gyfer hwn? Chymo beth? Oedd yr un lliw na dath e mewn gyda, nath e ddod i mewn gyda lliw y menig, a dwi'n meddwl mai hwnna oedd y lliw gorau. Ie, hwnna. Hyfryd. Right. Felly, mae hwnna'n ei le. Nôl te i'r porwr, i ni gael rhoi neges. Felly, cliciwch ar testyn ar yr ochr chwith. Ychwanegwch eich testyn. A dwi'n jyst yn mynd i sgwennu fan hyn, Nadolig llawen. Nadolig llawen. Ebychnod. Nawr, lawr a fe ar y petriol. Nawr, mae'r ffont yma yn ddu, a mae'r petriol yma yn frown tywyll. Felly, dwi'n ddim yn gret. Nawr, os mae'ch petriol chi yn liw golau, felly bod y testyn D yn gweithio i chi, ond i fi, dwi ddim yn gallu darllen hwnna o gwbl. Felly, mae eisiau fi newid lliw y testyn, draw'r y chwith, y llenwad, i rhywbeth mwy golau. Nawr, allan i fynd am wyn, ond, chymod, mae da fi liw golau yn y thema tudalen, felly na i ddewis y lliw, yna, mae hwnna'n newis yn wir. Dwi hefyd yn mynd i ddod i fyny trwch yr amlinell a dewis lliw arall o'r thema. Y gwyrdd neu'r coch? Y gwyrdd, dwi'n meddwl, Nice. Nawr, dwi ddim yn hoff iawn o'r ffont yma o gwbl. Dwi ddim yn ffont nadoligaidd iawn. Felly, na i ddewis ffont arall gan glicio ar gweld y cyfan fan hyn. Y ffontiau argymhellyr. A just, os na un o'r ein sydd yn neidio allan, bod na naws nadoligaidd ganddo fe. Chi'n bod beth? Dwi'n meddwl bod hwn yn edrych yn nadoligaidd. Clic ar hwnna. Hyfryd. Iawn, allech chi roi oddi wrth llai. Na, wel, dewch i fi gael neud yna. 3 dot, dyblygwn i hwn, dyblygu'r testyn. Oddi wrth meredydd. Dyna ni. A wedyn gall hwn fod yn fach, neis. Lle ni hyd yn oed roi fe fyna i ochr dde gwaelod y G. Chi'n gweld lŵp gwaelod y G? Bo fi just yn ffitio'r oddi wrth i'r ochr dde i hwnna. Na fe. Rhywbeth fel yna. Great. Iawn, right. Fi bron ar ben, mae un cam arall da fi, licen ni gael patrwm nadoligaidd arall, fel rhyw weiad, rhyw texture. Felly beth am eira, beth am i ni fynd i'r elfennau ar y chwith, a i ni eto yn mynd i fynd i'r asedau dylunio. Fan hyn nes i gael yr hatch o'n corna, chi'n gofio. Yr asedau dylunio, a na i chwilio fan hyn just am snow. Nawr, beth ydych chi fan hyn wedyn, byddwch chi ddim yn gallu gweld nhw, achos mae eira'n wyn, a mae cefn y sgrin o wyn, ond, chi'n gweld, mae yna llwyth o wahanol weiadau, textures, a mae rili rai chi just trial nhw, achos mae'n amhosib i gweld nhw mewn gwirionedd. Felly, enghraifft, dwi'n mynd i glicio ar yr un yma. Dyna fe, mae wedi rhoi fe fyna yng nghanol y sgrin yn fach, a nawr allai just gynyddu maint hwnna. Na fe. Chi'n gweld, mae wedi rhoi eira hyfryd dros y dyluniad. Os mae e'n rhy gryf, os mae'r eira yn rhy gryf, llwch chi ddod lawr yr anrhyloiwedd i wneud yr eira'n ysgafnach. Iawn? Neu reit lan os ych chi moyn ei fod yn hollol wyn, neu lawr os ych chi moyn ei fod yn ysgafnach. Fi'n licio fe reit lan fyna. Right. Wel, hwnna di gorffen. Mae eisiau fi enwi fe. Cornel top, ochr chwith. Jack yn y bocs, Nadolig, Jack yn y bocs, Nadolig 24. Good, na fe. Wedi arbed. Os ych chi moyn argraffu hwnna, mae da chi bottom lawr lwytho, argraffu fe fel PDF, neu allwch chi rannu fe wrth gwrs, gan glicio fan hyn dolen gweld yn unig a rannu copi. Right, dechrau ni gael gorffen ar yr iPad te.
cyn mynd ymlaen i'r ail her heddi. Right, beth ydw fi'n gwneud? Y testyn, felly chwyth testyn, ychwanegwch eich testyn, Nadolig, llawen, ebychnod. Iawn. Lawr a fe, na mae wedi dewis lliw eithaf golau i fi yn barod. Felly dechrau da. Falle na i fe, os mae yna air goleiach fan hyn, se? Lliw air mwy golau. Amlinell. Dewis lliw arall sy'n mynd i weithio neis. Yr air tywyll, felly. Ie, yeah, gret. Dyna ni. Nawr, dwi ddim yn hoff o'r ffont o gwbl, felly gweld y cyfan. Os yna rhywbeth nadoligaidd fan hyn. Mae sawl i fan hyn sy'n gallu gweithio. Bydd ar y gryn trwchus ma fan hyn. Ie, yeah, gret. Na ni. Hwna di wneud. Dewch ni gael dyblygu hwnna. 3 dot, dyblygu. Oddi wrth Meredydd. Iawn, dyna ni. Wps. A lawr a hwnna. A just lleihau fel bod e'n ffitio mewn yn daclus o dan y gair llawen fyna. Na fe? Beth sydd fi rôl i wneud? Wel, mae eisiau fi i gael yr eira na, yr trosau na. Felly, ewn ni i'r elfennau. Os dim rhaid i chi gael eira, allech chi jyst mynd i asedau dylunio a chwilio am rhywbeth fel Christmas. A gewch chi lwyth o bethau gwahanol fan hyn. Iawn, gewch chi lwyth o bethau gwahanol. Ond chi ar moyn rhywbeth sy'n mynd i lenwi'ch dudalen. Christmas pattern. Mewn yn yr asedau dylunio. Ie, dyma ni. Gan fod chi llwyth o rai fan hyn nawr. Enghraifft, mae hwn yn ei hyfryd, dwi? Licio hwnna. Nawr, mae hwnna'n gret, ond yn bendant gyda hwnna, fydden ni yn moyn o lawr ar anrholoiwedd. Ie, i fod yn ysgafn rhywbeth fel yna. Ond mae hwnna yn wrth gyferbynnu bach neis nawr i'r eira ar y llall. Patrwm gwahanol, yr pli eira yna dros top. Ysgafn, fel allwch chi weld. Right! Na ni wedi cyrraedd diwedd ein her gyntaf. Felly, cofiwch hefyd, athrawon, os ydych chi yn postio rhywbeth y cyfryngau cymdeithasol, os chi'n bod yn tynnu lluniau o'r sesiwn, pawb yn gwneud i gwaith yna, byddwn ni'n dwlu bod chi'n tagio fi mewn, achos fi'n hoff iawn o weld eich gwaith chi. Felly, os chi yn postio'r cyfryngau cymdeithasol, tagiwch fi mewn hefyd, at Adobe Fredyw, at Ysgol Digidol, at Meredydd Jane, at Meredydd Jones. Hefyd, os ych chi'n gwylio ar YouTube, bydde fe'n ffafr enfawr i fi. Fi'n gwybod, dwi ddim i weld fel lot i ofyn, ond bydde fe'n ffafr enfawr i fi os allech chi hoffi o fideo, a hefyd os oes modd tan ysgrifo i'r sianel YouTube yr Ysgol Digidol. Mae'n helpu ni gadw'r sesiynau yma i fynd am byth bythoedd. Felly, os allwch chi athrawon, hoffwch yr fideo yma ar YouTube a tan ysgrifwch i'r sianel yr Ysgol Digidol ar YouTube. Mae e'n help enfawr i ni i gadw'r sesiynau yma i fynd i ddangos bod pobl i'n mwynhau nhw. Right, gret. Ydyn ni'n barod i fynd ymlaen i'r un nesaf. Chi'n bod o'n i'n gweud ar y dechrau, ni ddim yn siŵr beth oedd y dyddiadau. Maen nhw da fi fan hyn. Os ydych chi wedi mwynhau hwn a chi moyn dod i'r ail sesiwn o wersi Nadoligaidd, mae da ni'r thema 2, naill llai ar ddydd Iau y 12fed. Dydd Iau yma, yw hwnna. Neu di Mercher nesa, yr 19fed. Felly, os licech chi ddod i'r ail sesiwn Nadolig, gyda gweithgareddau hollol wahanol i be ni'n ei heddi, yna mae yna un ar fore dydd Iau yma, a mae un arall bore dydd Mercher nesa ar 19fed. Right, dewch ni gael mynd mlaen i'n ail her ni. Felly, mae eisiau fi gael y sgrin nôl. Dyma ni. Ie, yna fe. Right. Dyma fi. Right, i fynd nôl i dudalen Cartref Express, just cliciwch ar yr A liwgar yn y cornel top o'ch chwith. Nawr, ar gyfer yr ailweithgaredd, ni'n mynd i fod yn defnyddio'r templed, a mae hwn yn rhywbeth newydd i ni ar yn gwersi ni. Dyn ni ddim wedi defnyddio templedi o'r blaen. Chi'n bod yn change fach i chi, neu newidiaeth fach i ni. Dych chi'n gael hwnna lawr. Right, nawr, mwyn agor y templed, ewch i'r dudalen heriau, a chi'n gweld mae'n dal yn sgrolio ar y gweilo fyna, bit.ly/Nadolig 24. Right, os na sgrolio lawr, dyma ni.
Her 2, glob eira personol. Right, beth chi'n mynd i fod yn neud fan hyn yw addasu cynnwys mewn templed. Mae hwn yn sgil newydd i chi. Mae'n sgil bwysig i allu wneud. Felly, cliciwch ar y botwm sy'n dweud dyma'r templed. A wneith e agor yr animeiddiad yma wedi i gyhoeddi i'r we. Dolen gweld yn unig i'r we. Ond chi'n gweld yn y cornel top ochr dde, neu weithiau mae ar y gwaelod, so naill ai cornel top ochr dde neu cornel gwaelod ochr dde, chwiliwch am y botwm glas sy'n dweud ail gymysgu. Mae hwn yn gweithio ar yr iPad hefyd gyda llaw, iawn. Ond gan bod dim ond i gymned sydd yn i'r ôl nawr, na i just wneud ar y porwr nawr ar gyfer yr ail weithgaredd. Chi'n mynd i ail gymysgu y templed yma. Chi'n gweld beth sy'n digwydd yn y templed? Mae da ni glob eira, snow globe. A chi'n gweld yr eira hyfryd ma'n syrthio. A wedyn yr pethau, wedyn chi'n gweld pan mae chi'n siglo glob eira, mae'r cynnwys tu fewn ei gyd yn neidio amgylch y lle. Dyna'r animeiddiad na sydd â fi fyna. A chi'n gweld i fi wedi cynnwys pethau dwi'n hoffi mewn fyna yn y glob eira. Allwch chi nawr newid reina am bethau chi'n hoffi, eich diddordebau chi, neu allwch chi just creu golygfa nadoligaidd os chi eisiau hefyd. Right, felly i ddechrau arni, cliciwch ar y botwm glas sy'n dweud ail gymysgu. A dyma ni, mae'n mynd i agor hwnna fel project yn Express. Peidiwch â phoeni am y neges goch ar y gwaelod, mae'n edrych yn ddychrynllid, ond mae'n iawn. Just cliciwch ar yr X, neu mae'n diflannu ben i hynna'n ar ôl eiliad neu ddwy, a mae popeth yn gweithio'n ffain. Reit, nawr te. Dewch i ni gael gweld beth yw'r her yma. Right, wel yn gyntaf, dewch i ni gael enwi hwn. Felly ar y top fan hyn, rhowch glob eira, a wedyn eich enw chi. Iawn, glob eira, a wedyn eich enw chi. Right, nawr te, mae eisiau chi nawr i bersonoli cynnwys y glob. Iawn, a'r ffordd i wneud hwnna yw, y sgil bwysig i chi'n dysgu fan hyn yw i ddefnyddio'r stac heinau mwyn dethol a dewis y pethau chi moyn gweithio gyda nhw. Iawn? Achos dyn ni ddim jyst eich clicio nhw, achos mae dan ni yr clip fideo yma yn y blaen. Iawn? Sef y glob i hun. Felly, os dwi eisiau symud y bel yma, er enghraifft, dwi ddim jyst yn gallu clicio ac isgo, diar mi, chi'n gweld, fi nawr wedi symud y glob. Os chi'n neud hwnna ar ddamwain, jyst cliciwch am yn ôl fan hyn. Na ni. Felly, mwyn golygu'r templed yma a gweithio gyda fe, mae rhaid i chi ddefnyddio eich stac heinau fan hyn ar yr ochr dde. Iawn? Right. Nawr te, mae'n un i fan hyn yn un personol fi. Llun ohona i, dwi'n hoffi pêl drod, dwi'n hoffi cerddoriaeth, a dwi'n hoffi mynd i Gaerdydd, felly dwi wedi cynnwys llun yna o fai Gaerdydd. Ond, allwch chi nawr gyfnewid y pethau yna am bethau chi'n hoffi, neu, fel i fi mynd i wneud nawr, allwch chi just adeiladu golygfa nadoligaidd, mae lan i chi. Right. Nawr te, i adeiladu golygfa nadoligaidd, mae eisiau ni i gyfnewid y pethau sydd dan yma. Felly, dewch i fi gael dechrau felly gyda'r nodau cerddorol yma fan hyn. Clic ar yr haen yna yn y stac heinau. Chi'n gweld mae wedi dewis draw fan hyn ar y canfas. Felly, cliciwch ar un o'r heinau i chi moyn cyfnewid. Nawr, draw yn y cornel top ochr chwith, mae'n dweud delwedd. A dano fe wedyn, mae da chi'r botwm yma, cyfnewid. Clicio'r hwnna, disodli de. Ddim cyfnewid, disodli. A nawr o'ch ddewis, be dwi eisiau disodli hwn gyda? A dwi eisiau disodli gyda llun, fideo, ased dylunio ac yn y blaen. Felly fi mynd i ddefnyddio ased dylunio, achos, fel chi'n gwybod, mae ased dylunio, does dim cefndir gyda nhw, felly maen nhw'n mynd i weithio neis mewn yn y glob eira yma. Nawr te, mewn fan hyn, beth am i fi chwilio am rhywbeth fel snowflakes? Neu stars, chi'ch chi chwilio am stars. A fi'n chwilio am, rhywbeth fel hyn yn neis, fi'n licio hwnna. Mae reina'n gret, fi'n licio reina hefyd. Mae hwnna'n mynd i weithio neis, ydy. A mae hwnna'n mynd i weithio neis. Felly, just dewiswch. Nawr, dwi ddim yn goffo bod yr un peth o fi, allech chi fod yn dewis rhywbeth i wneud â un o'ch diddordebau chi. Mae lan i chi. Right, fi'n mynd i ddewis hwn. Nawr, chi'n mynd i sylwi beth sy'n digwydd nawr. Pan fi'n clicio ar hwnna,
dyna ni, mae wedi cyfnewid y nodau cerddorol yna am yr plier yma. Nawr, pan dwi'n clicio chwarae ar waelod y sgrin, mae'r plier yna, chi'n gweld, yn animeiddio, oherwydd bod yr nodau cerddorol a animeiddiad yn nhw, pan ni'n disodli rhywbeth, mae'r peth newydd sy'n dod mewn yn derbyn yr un gosodiadau animeiddio ac yn y blaen. Gret. Wel, mae hwnna'n edrych yn wych. Right. Beth am y pel drod? Wel, dechrau ni gael clicio ar y pel drod yma te yn y stack heinau. A felly na i ddisodli hwn am rhywbeth nadoligaidd eto. Felly draw ar y cornel top ochr chwith. Dwi'n clicio ar disodli. A ia, mae'r asedau dylunio eto. A beth sy'n nadoligaidd? Beth am rhywbeth fel angel, felly? Angel? Ie. Un sy'n yn hedfan. Ie, mae hwnna'n neis. Neu allwn ni chwilio am seren. Allwn ni chwilio am star. O, lico hwnna. Yn hyfryd. Right, ni ddewis hwnna, dwi'n meddwl. Clic. A dyna fe, mae hwnna mewn. Felly nawr os ydw i yn chwarae'r animeiddiad, chi'n gweld, dyna ni, mae'r animeiddiad na dal na. Right, beth am yr llun o fai Caerdydd? Wel, na i sgrolio lawr, dyma fe fan hyn. A na i newid e. Nawr, beth am i fi fynd na i wylio am llun tro yma. Felly, na i ddisodli fe, nid ased dylunio, na i ddisodli fe am lun. A beth am i fi chwilio am rhywbeth fel Bethlehem. Bethlehem. Neu nativity falle hefyd, dwi'n dweud. Ie, na i chwilio am nativity. Ni trio gael y stabal. Nativity. Aha. Hwna'n gweithio neis. Jyst y moyn, chymod, y stabal, neu chi'ch chi roi coed yn Nadolig, na, chi? Ie, na i fynd am yr un cyntaf na, fi'n credu. Ie, mae hwnna'n gweithio. Clic ar hwnna. Nawr te, bydd eisiau tynnu cefnder hwn. Felly, unwaith mae e mewn, cliciwch i ffwrdd, cliciwch ar y fe to nawr yn y stack heinau. Dyna ni, a nawr allwch chi dynnu'r cefnder. Fel hyn. Na fe. A nawr, gyda wedi dewis, i chi yn gallu defnyddio y dolenni yma, tra bod e wedi ddewis. Osod e yn i le. A falle bod fi moyn hwn i fod tu ôl i'r mynyddoedd a'r coed yna sydd yn yn y cefn. Felly, allai newid trefn y stack heinau. Ie, rhywbeth fel yna felly. Right. Beth yna na i? Dewch i gael newid fi. Clic ar ngwyneb i fyna. A dwi eto mynd i ddisodli. Falle na i fynd am ased dylunio tro hyn a newid e am goed yn Nadolig. Pam lai. Christmas tree. Chi'ch chi roi hoff bethau chi am y Nadolig fan hyn. Mae hwnna'n gweithio neis. Clicio hwnna. Clicio i ffwrdd. Clicio ar y fe to. Dyna ni. A nawr allai symud o amgylch. Tyma bach. Gret. Dechrau gael chwarae hwnna. Iawn. Wel, dyw'r hat Sion Corna ddim yn gweithio ar agor, ydw e? Dyw hwnna ddim yn ei synwyr bellach. Felly, dewch i fi gael dewis hwnna. Dewis hwnna. A na i newid hwnna, disodli hwnna am ased dylunio hefyd. A beth am i fi ddewis star. Neu Christmas star, felly. Christmas star. Right, yeah, lovely. Cwbl o rai neis fan hyn. Beth I am? Right. I am... Hwna, credu? Yeah. Right, fi'n mynd i newid i faintau, leoliad. Felly clicio i ffwrdd, clicio nôl arno fe yn y stack. Cofiwch nawr, mae popeth i ni'n neud, ni'n gorfod defnyddio'r stack einau. Dyna'r sgil pwysig i ni'n dysgu. A nawr allai
A fe gylch droi ychydig, newid i maint beth am roi hwnna reit lan yn y top fyna. Right, dewch i ni gael edrych ar ein glob ni nawr. Hyfryd. Mae hwnnw'n gweithio'n hyfryd. Fi'n credu bod yr angel yn gallu bod yn fwy. Felly eto, clicio ar yr angel. Symud yr angel o gwmpas ychydig. Ni, chi'n gweld, allwch chi ailfeintio pethau. A chi jyst yma'n gwirio bod pethau ddim yn rhy fawr fel bod nhw yn mynd tu allan i'r glob eira. Ond mae hwnna'n gweithio'n hyfryd. Right, nawr mae angen i chi newid yr enw, felly ar y gweilo mae'n gweud glob eira Maredydd. Felly, allwch chi glicio mewn hwnna. Nawr, dim angen i chi ddefnyddio'r stack heina fan hyn, achos mae'r enw o flaen yr haen fideo yma. Felly, allwch chi newid hwn i unrhyw beth chi moyn, glob eira Nadolig, neu glob eira roi'ch enw chi. Felly bod chi moyn newid y ffont hefyd, achos bod y ffont na ddim yn gret i chi. Na fe, mae hwnna'n neis, yn dweud. Dyna ni. A dyna ni wedi personoli eich glob eira personol chi gan ddefnyddio'r sgil bwysig na o ddefnyddio'r stack heinau er mwyn dewis pethau a wedyn defnyddio yr botwm disodli lan fan hyn er mwyn cyfnewid am bethau newydd. Iawn, mae'r sgiliau na yn rai bach penodol i ni ddim wedi canolbwyntio ar nhw cyn nawr. Felly mae'n neis i gael gweithgaredd y fach fel hyn le chi'n gorfod defnyddio sgiliau newydd sbon mewn ffordd wahanol. Pan i chi'n hapus gyda fe, beth allwch chi wneud? Wel, allwch chi lawrlwytho hwnna fel ffail fideo MP4, MP4. Mae yn dweud, mae'n greiddio hwnnw 4K, 4K sydd yn mynd i fod yn faint enfawr. Felly, os chi yn lawrlwytho fe, fydden ni bendant yn newid hwnna i fod yn 720p. Fel bod y ffeil yn lawrlwytho'n gyflymach a bod e'n cymryd llaw le ar eich dyfais chi. Ond, chymod, falle bod chi wedi ffindo hefyd, y peth hawsa i wneud, y peth rwydda i wneud os ych chi moyn rhannu fideo o Express yw i just creu dolen gweld yn unig, a wedyn bydd unrhyw un sy'n clicio arno fe yn gweld eich animeiddio chi yn union fel o'n i'n gallu gweld y templed wnaethon ni ddefnyddio ar ddechrau y weithgaredd. Iawn, wel, llwyth o hwyl i gael fyna yn cyfnewid cynnwys y glob am bethau hoffech chi i gweld i fewn fyna. Felly, i ni wedi cyrraedd diwedd ein ailweithgaredd. Felly, cofiwch nawr am yr gwersi sydd wedi ddod, Thema 2, mae hwnna bore dydd Iau yma a bore dydd Mercher nesa. Cofiwch bod chi'n tagio fi mewn os ych chi'n postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, fydden ni yn dwlu gweld beth chi wedi bod yn wneud. Athrawon, os chi moyn gofrestru gyfer y sesiynau yna sydd i ddod, ewch chi ar arweinwyr.express.cymru i gofrestru. Ac yn olaf, os allwch chi, hoffwch y fideo a tan ysgrifwch i'r sianel Ysgol Digidol yma ar YouTube. Right, wel, diolch yn fawr i chi am ymuno gyda fi, a welai chi cyn bo hir ar sesiwn arall cyn ddiwedd y tymor gobeithio. Mwynhewch eich gweithgareddau Nadoligaidd. Ydych chi wedi cael cynnon Nadolig eto? Joio cynnon Nadolig yn yr ysgol. A welai chi cyn bo hir. Wel, hwyl am y tro. Diolch am ymuno.